Ceirau dioleg o wrywdod hen a niweidiol sy'n cael ei hybu ar-lein yn aml sy'n annog ddynion i werthfawrogi'r unweddau sy'n cefnogi traeth, gorchuddiaeth, diffyg llethrynedd, emosiynol, hawl rhywiol a glyniaeth a fenywaidd dda. Rhaid i ni symud grwdod i ffwrdd o'r eidoleg wenwynog hon i eidoleg sy'n cefnogi cydberthnasau di-draff, cadarnhaol a llananogol i bob rywedd. Gallwn wneud hwn trwy creu mannau diogel i ddynion a bechgyn ifanc, ddysgu a cael llyst i wrando, lle gan dymorth i wellau sgiliau myfyrio a meddwl yn ferniadol a meithrin dealltwriaeth o gyd berthnasau cadarnhaol ac iach. Mae angen modelau rôl a gwylwyr cadarnhaol ar gyfer ddynion ifanc i'w helpu. Gallai rhain fod yn aelodau o'r teulu, athro neu bobl o fewn y cymundeb. Fel gweithwyr proffesiynol, rhaid i ni wellau'n dealltwriaeth o ddilliau ffeithiol a weithio gyda ddynion ifanc sy'n cefnogi huniaeth gadarnhaol a cydberthnasau iach, yn ogystal â gweithio i'n ddeall yn well a heriau'r marterion sy'n effeithio'r ddynion a bechgyn ifanc. Mae Cymru yn lle arbennig oherwydd mae gennym fechan waith a cymhelliant i weithio gyda'n gilydd. Rhaid barhau i wneud hyn yn fy marn hi. Mae gan bob un ohonym yr uchelgais i roi terfyn ar draeth ar sail rhywedd, a'r ffordd orau i gyflawni hwn yw trwy gydweithio.